May gatpanapon po, Louis Basilio na naman, Kapampangan 101. Kining mga labasan na eldo, dakal tamo igit na mga palyari king kaya katamong aguman. Ang titang migpaskal kaya tangal do, hap na mo agad miyang ikit bapang yop-yop na leko mitang karelang piskil masanting. Uling itamping anak babae. Pero makanyan man hanaping bapang yop-yop, iba niya miyana. Ing banya rengal way de balo. Pasibaywan niya po yung banya. Mapilan na amanong ikita mo antimoret ang kiyatangal doada katapat po Tagalog yo ing katumbalas na pong Kapampangan ng katapat yapin niya yung katulid ang po itang sabayan da kaya na iya po sabayan ita agnanan niya yung mas masanting nga gamitan itang kwentuhan ka tayo na iya kwentuhan ita hanapin ko ray mapang mipag-istorya tamo na po itang ating kaya pangigit kitang aldo itang selos o selos sana selos Tagalog ya po ing para kaya kami para ka na ako ing mas masanting tang gamitan ing pangalalo ing tauli pong dilingigit mi kaya tangal do itang makakaduda yan iya po duda ito nung akong gumamit kaya tunay Kapampangan mikakuno mas burikit ang gamitan mikakuno o sige po ang kakayan tutok Kapampangan 101 eko po marina yung mga Kapampangan uling Kapampangan tamo takal po salamat.